Maabisa ba ukaria gukurukira atongeria ba matura ni bekirite muthuganirua umwe mpine thokone ya Timau nyuma ya kugwatwa na nchobi ndege ni watho nkuruki ya rita 140. Komanda wa borisi thokone iu agikujire ikarika riri na aete mukana baria bangi bari na biashara iji giutati na watho. Kevin Kimathi nacio tariria. Gukurukira kainya ka maabisa ba ukaria maturene thokone ya Timau Buuri, muthuganirua umwe ukuru wa miaka ya atiati na ekiri mpene aunite nchobi iria ndege i watho buru nkuruki ya rita 140. James Musembi uri komanda wa borisi Timau aikinya kirore karikari. Tuliweza kupata amebeba pombe tunashuku ni haramu na haijapitia uhalalishaji wa ule unaruhusiwa na Kenya Bureau of Standards na pia kwa idara ya utoza ushuru, na walipata carton 29 za mvinyo aina ya Tracy Vodka. Brand inaitwa Tracy Vodka, ambayo iko na, kila carton iko na chupa 20. Kwa hivyo tulipata kiasi cha ndani yake jumla ni lita 140. Na bungi muthuganirua uyu kuringana na riboti ii ya komanda uyu wa borisi, muthuganirua wa atia mambo yangi mwanya mwanya buru, uya kuni nchobi ii ya mbogita muciine munene jwa Narumoru. Tumepata pia amehusishwa na kesi nyingine inayoendelea upande wa Narumoru. Alipatikana na aina ya pombe ile ile na namna ya brands zingine, na kuna kesi alishikwa nayo mwezi wa Februari, na tuna hakika hiyo kesi bado inaendelea, iko live na bado ako nje kwa kupewa bond. Kwa hivyo tunatarajia kufikisha huyu mshukiwa ambaye anaitwa Martin Mkundi Mati. Martin Mkundi Mati, na tuna suspect ni notorious sana. Na mwanka thaini ucunkuni bukuthithua maabisa ba ucunkuni, muthako uyu akiukirwa matale yani ya kiwatho. Mwenzangu hapa DCI, tungependa anachukua hiyo kesi, ndio afanye uchunguzi wa ndani na afuatilie kwa ukamilifu kwamba origin ya hii mvinyo ni wapi. Kupitia mwito ya Deputy President, hii vita tumepigana nayo, na wenye wanaendeleza huu uhalifu ni wako na ujanja mwingi sana. Si rahisi kuweza kupata consignment mingi kama hii. Na akirita mukana umurito buru komanda uyu wa borisi kiri baria bangi betite na mbere ya biashara ii ndege i watho buru o ndiria thirikari iciumitie ukindana nio maturene. Mimi nashukuru sana maofisa wangu pamoja na wa NGAO kwa kufanya kazi mzuri, na ni pongezi kwao, na tunatoa mwito waendelee kutia bidii ile ile, tuweze kupunguza kabisa, kwa sababu hii pombe tuna imani kwamba inaathiri wananchi wa hii eneo. Kwa hivyo vita tutaendelea nayo, na natoa onyo kwa wale wengine ambao wanaona kama hii ni biashara itawapa faida, sisi chuma chao kiko motoni. Tutafuata wao mpaka vituo vyote vyenye wamewekeza, hata ile pombe ingine hatujapata, tunafuata intelligence ya mahali ingine inafichwa na source yake, kwa sababu mkono wetu bado ni mrefu. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Timau Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi.